Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no ces yog ntses dawb na. Kuv tus nus pais tua puag pem kwj ha los na, nyuam qhuav pais tua los txog ntua no xwb na. Tsis tshua laib cov loj, laib cov loj li no xwb na. Tab tom muab phais cia laib tib cov ntses pas mooj xwb na. Ntxim qab heev li na. Hmo no peb tsis tau ua na, tag kis peb mam li ua, tag kis sawv daws nrog peb noj na. No na, cov ntses ces loj li no na, tib cov ntses pas mooj xwb na. Cov ntses no mas qab heev li na. Yus muab hau tau mas muaj muaj roj thiab ntxim ntxim qab xwb na. Yog leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj thiab na, thiab yog ho xav tuaj mus yos kwj ha no los tuaj peb tus nus los yog tias peb mam li mus na. Lub zos nyob rau Khiaj Nyas na. Yog leej twg nyiam tua ntses thiab nyiam yos hav dej no ces tuaj nrog kuv tus nus lawv mus tau na. Li ntawd na, yuav muab cov ntses no phais ces yuav muab las ntsev cia, tag kis mam li los hau noj na. Ho ntawm no ces yog cov quav ntses na, tib co pas mooj xwb ces cov quav ntses no ces tab tom qab qab xwb na. Yuav muab kib cia na cov quav ntses no na. Tag kis peb ua siav ces nrog peb noj thiab na. No na, tam sim no ces kuv yuav kib cov ntses na, muab cov ntses thiab cov quav ntses es coj los kib ua ke na. No na, muab kib cia na. Ntawm no yog kib cov quav ntses na, tab sis mas tsam cov quav ntses nkaus xwb ces nws iab iab ces thiaj muab ib co me nyuam ntses no xyaw ntxiv na. Tam sim no ces muab kib rau hauv na, twb yuav siav lawm na. Cov no ces peb muab ua cia li no, tag kis mam noj na. Tag kis sawv ntxov ces nrog peb noj tshais na, cov phooj ywg na. Tam sim no ces siav lawm na, muab tsaws cia na. Muab tsaws cia ces yuav muab kib cia na, tag kis mam noj na, cov phooj ywg na, tag kis nrog peb noj thiab na. Tsaus ntuj tsis tshua pom tseeb na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg na, tag kis nrog peb noj tshais na. Tag kis hau li ib co ces peb sawv daws noj ua ke na, seb puas qab li cas thiab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no ces yog kuv yuav los hau qhov ntses no na. Yog cov nag hmo uas kuv muab phais cia na, ces sawv ntxov no ces yuav muab hau noj na, tab sis mas hau tsis tag na, hau ib qho li no xwb na. Es tshuav ib nrab ntau ces ib pliag yuav muab kib no na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv hau ntses ua ke na. Ntawm no na, kuv yuav muab cov ntses no hau na, phooj ywg na, nrog kuv hau na. Li no na, muab hau rau hauv ces mam li rau ub rau no rau na. Ntses rau rau na. Ntawm no ces rau pob mos rau na. tso rau hauv na. Ntawm no yog rau tauj dub rau na. Yog cov nplooj qau na, muab rau rau kom nws qau na thiaj qab na. Ntawm no na, tam sim no ces muab hau lawm na, twb yuav siav lawm na cov phooj ywg na. Ib pliag siav ces noj peb noj na. Tam sim no ces cov ntses siav lawm ces yuav muab tso cia lawm na. Ntawm no ces muab tso cia lawm na. Tos ib pliag rau ces peb noj lawm xwb na, thiab tseem yuav muab ib co ncu thiab no na. Cov ntawm no na, cov ntawm no ces yuav muab ncu no na. Yuav muab ncu noj no na, rau kua txob, rau qib, rau ntses, rau peeb nuav. Ces yuav muab ncu ib pliag siav ces nrog peb noj thiab na. Cov no mas haj yam ntxim qab na. Ua li no mas haj yam ntxim qab na, phooj ywg sawv daws na. Leej twg nyob ze ntawm no ces tuaj nrog peb ua thiab, tuaj nrog peb noj thiab na. Ntawm no ces hlais tauj dub xyaw rau na. Rau tauj dub rau ub rau no rau thiaj li qab na. Ntawm no. Cov ntses no na. Tus me me no coj los ci thiab na. Muab ci tau ntxim qab kawg li na. No na, muab ci cov peb tug no noj thiab no na. Ntxim qab heev li na, ib pliag ci siav los nrog peb noj thiab na. Yog cov ntses uas muab ncu na. Ntxim qab heev li na, ib pliag siav mas ntses thiaj yam ntxim qab na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg na, ib pliag ces tuaj nrog peb noj na. Ntxim qab heev li na. Tag kis no ces peb yuav noj ntses ncu thiab noj ntses hau thiab noj ntses ci ua tshais na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog leej twg xav tuaj mus ntes ntses thiab no ces tuaj ntawm peb zos los tau na. Kuj tseem muaj ntses kawg thiab na, tab sis mas kuj muaj nyob deb zog lawm na. Zaj ze ze zos no ces cov neeg tuag tuag ces tsis tshua muaj lawm, muaj zaj deb deb lawm xwb na. Li ntawd cov no ces peb muab ncu na, ib pliag ces siav ces kuv mam li rov qab thaij dua rau peb saib na, hais tias seb nws zoo li cas na. Ntawm no na, tam sim no ces peb ua tau lawm na, ua tau tag nrho tiag lawm na, nrog peb noj mov na, cov phooj ywg na, peb noj tshais na. Cov tom lub tais me me tom no ces yog quav ntses quav iab na. Ho cov hauv lub phaj no ces yog ntses ncu. Ob peb tug tom no ces yog ntses ci, ho cov tom no ces yog ntses hau na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg na, nrog peb noj tshais na. Tag kis no ces peb noj ntses na, ntxim qab heev li na, nrog peb noj na. Ces peb noj tshais lawm na. Peb noj ntses ua tshais na. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj na, ntxim qab heev li na. Ntses hnub no kuv yuav noj ntau heev li na. Li ntawd na, nrog peb noj na. Peb noj tshais lawm na. Peb mam sib ntsib dua lwm daim video tshiab os cov phooj ywg. Li ntawd na, sawv daws nyob zoo na.